Neyðarlög hafa verið sett á Sri Lanka. 24 hafa verið handteknir vegna hryðjuverkar árásarinnar í gær sem var nærri 300 að bana. Fatlaður eigandi sérútbúins bíls sem skemmdist í eldi á Sléttuvegi í Reykjavík í gær segist fastur og ekkert komast án bílsins. Framkvæmdastjóri húsfélagsins óttast að 9 bílar séu ónýtir. Stjórnmálaskýrendur telja að kjör grínistans Volodymyrs Zelenskís sem forseta Úkraínu gæti stuðlað að bættum samskiptum við Rússa. Talsmaður Rússlands forseta segir of snemmt að segja til það. Rústir iðnarhús sem brann við Grettisgötu í Reykjavík fyrir 3 árum standa þar enn. Eigendur vilja endurreisa húsið en skipulagsyfirvöld vilja að íbúðir verði reistar á lóðinni. Það gott að fá að borða og finna fyrir kærleikanum. Þetta sagði gestur í hádegisverðarboði fyrir heimilislausa í Reykjavík í dag. Skipulagjandi hvetur borgaryfirvöld til að gera betur í málefnum útigangsmanna. Komið sæl. Neyðarlög tóku gildi nú á 7. tímanum á Sri Lanka. Alþjóðalögreglan Interpol aðstoðar við rannsóknina á hryðjuverkaárásunum í gær en yfirvöld í landinu telja innlend öfgasamtök bera ábyrgð á árásunum þar sem minnst 290 létust og 500 særðust. 24 hafa verið handteknir. Ósköp lítið vitað samtökin sem kalla sig National Tawhid Jamaat. Þau eru sögð hópur öfgaíslamista sem hafa klofið sig frá öðrum slíkum á Sri Lanka. Neyðarlögin sem tóku gildi fyrir í dag gefa bæði her og lögreglu aukin völd, til dæmis til að handtaka og yfirheyra grunaða án dóms og laga. Erkibiskupinn í Colombo ávarpaði fréttamenn í dag og gagnrýndi yfirvöld fyrir að hafa ekki brugðist við ábendingum yfirvofandi hryðjuverk. Á öðrum blaðamannafundi í dag baðst heilbrigðisráðherra afsökunar fyrir hönd ríkisstjórnarinnar á því að ekkert hafi verið að gert. Ábendingar bárust snemma í apríl sem virðast hafi verið nokkuð ítarlegar. And in those detailed reports they have said that the targets are the Christian and Catholic churches and also the tourist destinations, hotels. Ráðist var á kirkjur í 3 borgum og 3 luxushótel í höfuborginni Colombo með sprengjum í gær morgun. Þá sprengdu 2 menn sig í loft upp sem voru að flótta undan lögreglu. Langflest hinna látnu eru Sri Lankabúar, en á meðal þeirra eru einnig 35 ferðamenn. Þar á meðal 3 börn danska auðkýfingsins Anders Holz Poulsen sem stærsti hluthafi netverslunareinar ASOS. Samkvæmt upplýsingum frá utanríkisráðuneytinu hafa 15 Íslendingar haft samband við borgaraþjónustuna og tilkynnt að þau séu óhult á Sri Lanka, en enginn hefur óskað eftir aðstoð. 9 bílar eru skemmdir eða mögulega ónýtir eftir eldur kviknaði bílakjallara fjölbýlishús á vegum öryrkjabandalagsins í Reykjavík í gær. Einn bíleigenda segist vera fastur á meðan hann hefur ekki bíl. Framkvæmdastjóri félagsins sem rekur húsið óttast að bílarnir séu ónýtir og segir að reynt verði að bregðast skjótt við. Allt tiltalt slökkvilið var kallað að Sléttuvegi 7 í Fossvogi í gær eftir eldur kom upp í bílageymslu hússins. Vel tókst að verja húsið og koma í veg fyrir skemmdir á íbúðum sem sumar hverjar voru rýmdar. En í kjallarhúsin standa 9 bílar, sér útbúnir eftir þörfum hvers og eins eiganda. Bílarnir hafa ekki verið hreyfðir síðan og afleiðingar eldsvoðans koma illa við íbúða. Hann hefur þær afleiðingar að ég kemst ekki neitt. Ekki nema að ég þarf að fara nýtt ferli, fá bíl til að keyra mig og það tekur sinn tíma. Ég er bara fastur. Það er bara þannig, þetta er einfalt. Bíll Hilmar sem nýr Mercedes-Benz sér útbúinn þannig að Hilmar kemst allra sína ferða. Hann fékk bílinn í september og segir að þetta sé fjárfesting til 5 ára hið minnsta. Bíll Hilmars er þakinn sóti eins og sjá má. Framkvæmdastjóri Brynju hússjóðs sem rekur fjölbýlishúsið segir ekki vita hversu mikið tjónið er. Nei, það nú ekki vita en ég óttast að þeir séu nú ránýtir sko. Vegna bara sóti svo sem að hefur farið út allt sko inn í allt. Bílarnir eru flesti sérútbúnir og eigendur eiga því óhægt vik með að fá sér annan bíl strax. Björn Arnar segir að bregðast verið skjótt við og funda verið með tryggingafélaginn á morgun. Sumir af þessum bílum eru sérútbúnir og það tekur langan tíma að fá nýja slíka bíla. Þannig að skaðin er meiri hjá þessu fólki heldur hjá öðrum sem að getur fengið sér bara nýjan bíl á morgun. Sko. En það er ekki þannig hjá þessu einstaklingum. Sko.
Verið að rannsaka eldsupptök en talið eldurinn hafi kviknað í hjólbörðum eða öðru rusli í bílageymslunni. Hilmar Guðmundsson segir mikið rusli í geymslunni. Ég let vita því síðasta mánuði. Umgengni þarna niðri og hérna. Og svörum voru þau að það var erfitt að hafa eftirlit með þessum. Ég veit ekki hvort að það sé ásættalegt svar. Björn Arnar kannast ekki við að kvartanar hefur borist skrifstofu Brynju en sífellt sé brýnt fyrir fólki að vera ekki með rusl í bílakjallarum. En við höfum ekki fengið kvartanir varandi þennan bílakjallara. Landsmenn snéru margir hverri til síns heima í dag eftir páskafrí. Ingvar Þór Björnsson er við Suðurlandsveg í Reykjavík. Ingvar, hvernig hefur umferðin verið? Já, það hefur verið nokkuð þung umferð hérna á Suðurlandsvegi. En það margir að koma úr páskafríi í dag. Umferðin er þó farin eitthvað að róast eins og sést hérna fyrir aftan mig. Hér hjá mér er Aðalsteinn Guðmundsson hjá umferðardeild lögreglunnar á höfuðborgarsvæðinu. Aðalsteinn, hvernig hefur gengið í dag? Já, þetta er bara búið að ganga mjög vel. Það er eins og þú sagðir, verið nokkuð þung umferð og sennilega náðu hámarki núna bara 5-6 leiti. En verið alveg stórslysalaust hérna á okkar svæði. Hvernig hefur annars gengið út á landi? Er sumur sögu að segja þar? Ég heyrði kollega mínum á Suðurlandi og Vesturlandi og það eru fréttir á Vesturlandi að þar var einn útavakstur sem var minna átta slysaræða og annars skilst einn ykkur nári bílum sem var flutt út til læknisskoðunar en annars bara gengið mjög vel. Það eru fátilfellu stærri slys en eru margar tilkynningar minni óhöpp? Nei, það er bara ekki verið neitt, ekki okkur allavega, ekkert sem hafa komið inn á okkarborð hér og bara gengið óskup vel fyrir sig. Betur fyrr. Hvað veldur því að það eru færri slys núna en oft áður? Það rúmult að segja. Vonandi forvarnir og bara betri vitund ökumanna um að hætturnar sem leynast í umferðinni. Hvað rétt að brýna fyrir þeim ökumennum sem eru á heimleið eða leggjast að heim í þessum töluðum? Já, mitt ráð er svo sem að gefa að hérna, þau bara gefi sig góðan tíma. Þeir ökumenn sem eru á ferðinni gefi sig góðan tíma og sýni þolinmæði. Já, takk fyrir þetta Aðalsteinn og við sendum aftur upp í Efstaleiti. Takk fyrir það einhver og vonum að taka gangi áfram svona vel. Sigur grínistan Lodomír Zelenskís í forsetakosningunum í Úkraínu í gær gæti hleypt nýju lífi í samskipti við Rússa að sögn stjórnmálaskýrenda. Yfirvöld í Kreml segi of snemmt að segja til það. Zelenskís hlaut yfirburða kosningu í gær. Nánast öll atkvæði hafa nú verið talin í þessari seinni umferð kosninganna og fekk Zelenskís nær í 75%. Það er þrisvar sinnum meira en sitjandi forseti Petro Poroshenko. Þarna vísar forsetin tilvonandi í rúmlega 20 sjóliða sem hafa verið í haldi í Rússlandi frá því í nóvember. Þá hét Zelenskís því að taka upp þráðinn í friðarviðræðum við aðskilnaða sinna í austurhluta landsins. Stefnumál hans hafa þótt fremur óljós og sökum reynsluleysis í stjórnmálum eru sumir uggandi yfir því hvernig honum muni reiða af í samskiptum við Rússa. Kremlin wanted any possible result without Poroshenko. And they have got it. But right now they've got absolutely new personality which is not pro-Russian or pro-Western in the proper sense of the word. Forsætisráðherra Rússlands var á meðal þeirra sem óskuðu Zelenskís til hamingju með sigurinn. Talsmaður forseta Rússlands sagði hins vegar of snemmt að segja til það hvort Pútín óski honum til hamingju eða hvort þeir kollegar geti unnið saman. Rúmum 3 árum eftir að stórið innaðbygging við Grettisgötu eyðilagðist í eldsvoða standa brunarústirnar enn óhreyfðar. Formaður skipulags og samgönguráðs Reykjavíkur segir að eigendur hússins og borgaryfirvöld séu ósammála hvað gera skuli á lóðinni. Að kvöldi 7. mars árið 2016 var mikill eldsvoði iðnaðarhúsnæði við Grettisgötu 87 í miðbæ Reykjavíkur. Mikið tjón varð í brunanum en í byggingunni voru meðal annars réttingaverkstæði, líkamsræktarstöð, vinnustofur og íbúð. Engan sakaði í brunanum en nærliggjandi hús voru rýmd. 2 menn voru ákærðir fyrir að valda brunanum og var annar þeirra dæmdur en hinn var metinn ósakhæfur. Nú rúmum 3 árum eftir brunan stendur húsið enn og er miðbænum ekki til mikils sóma. Staðan er sú að það hafa verið gefnar heimildir í deiliskipulagi fyrir húsnæðisuppbyggingu á þessum reit, 20-30 íbúðir, 34 hæðir og bílakjallari. Þannig að það er af okkar hálfu ekki tvítið fyrirstöðu að sú uppbygging hefjist. Og er það þá bara eigandans að ráðast í þá uppbyggingu?
Já, það er á höndum lóðarhafa, þannig virka deiliskipulagsbreytingar sem eru gerðar. Í október í fyrra óskuðu eigendur hússins hins vegar eftir því við skipulags- og samgönguráð borgarinnar að fá leyfi til að reisa á lóðinni stálgrindarhús, sambærilegt því sem brann. Og það er ekki í boði, einfaldlega vegna þess að það búið að breyta skipulagi, þannig að því verður ekki breytt tilbaka. Er þetta, ef þetta verður svona til frambúðar, getur borgin einhvern veginn hoggið á þann hnút? Það getur verið snúið því að það, lögin eru þannig, lagaramminn er þannig að fólk fær heimildir í deiliskipulagi, svo standa þær í rauninni um aldur og ævi þangað til að skipulaginu er breytt. Þannig að, já, það gæti orðið svolítið snúið að ætla að gera það. Hvað finnst þér um þetta standið svona rúmum 3 árum eftir hennar bruna? Það er alls ekki gott og þetta er ekki til sóma. Ekki náðist í eigendur hússins við vinnslu fréttarinnar. Minnst 5 hafa látist eftir að jarðskjálfti af stærðinni 6,3 reið yfir eyjuna Lútsson á Filippseyjum í morgun. Vitað er að 2 byggingar hrundu eftir skjálftan og þá var Clark alþjóðaflugvöllurinn fyrir töluverðum skemmdum. Fjölmargir eru særðir og fastir í húsarústum. Skjálftin fannst vel í Manila höfuborg landsins og sjá mátti skýjakljúfa hreyfast til. Upptök skjálftans voru tæplega 80 km frá borginni. Skjálftin olli rafmagnsleysi víða sem torveldar björgunarstörf. Filippseyjar liggja á skilum Kyrrahafsflekans sem myndar eldhringin svokallaða. Þar verða flestir jarðskjálftar og flest eldgos í heimi. Neysla á matvælum úr plönturíkinu hefur aukist rúmlega 60% á ári undanfarin ár. Nær helmingur keyptra matvara hér eru íslenskar vörur. Heilbrigðisráðherra segir mikil tækifæri í hér á landi í plönturæktun. Verkefnisstjórnum matvælastefnu var stofnuð í haust. Í fyrstu áfangaskýrslu verkefnisstjórnarinnar kemur fram að áætlað hlutfall íslenskra matvara hér sé 40-45%. 20-25% eru framleitt hér úr innfluttu hráefni og 30% eru alfarið innfluttar vörur. Þá segir að mikil tækifæri séu til að auka matvælaframleiðslu hér enn frekar. Neysla á matvörum úr plönturíkinu hefur aukist rúm 60% á ári að meðaltali á 5 ára tímabili. Formaður verkefnisstjórnarinnar segir þetta sóknarfæri. Við höfum nú þegar sýnt að íslenski grænmetisbændur framleiða mjög gott grænmeti og hafa afgerandi stöðu í þeim flokkum sem þeir eru að framleiða. Og ég held að með tilkomu þessara svona tækifæra að þá sé það alveg klárlega með tækifæri fyrir Ísland að skoða. Starfshópur raforkumálefni garðyrkjubænda lagði í síðustu viku til að niðurgreiðslur til bænda yrðu auknar, búvörusamningar endurskoðaðir, stofnaður yrði garðyrkjurannsóknarsjóður og teknar upp umhverfisvænni ræktunaraðferðir til að framleiða meira. Heilbrigðisráðherra tekur undir orð Völu aukna ræktun á plöntum. Ég held að þetta sé einmitt bara mjög mikilvægur punktur að við þurfum að horfa meira til þess að við getum verið að líka bara rækta korn, meti og ýmislegt því um líkt því að þegar öll er á botnum hvolft þá þurfum við líka að horfa til þess að við getum verið sjálfum okkur næg matvælaframleiðslu. Við erum klárlega að skoða hvernig nýsköpun kemur að þessu og byggðastefnan og þar liggja sjóðir sem að ég veit að ráðuneytin er tilbúin að skoða og í rauninni beina einhverjum hluta af því inn í þetta verkefni. Fæðuöryggi og matvælaöryggi á heimsvísu er stórmál og Ísland þarf líka að hugsa þá þætti. Örugt skjól, minningarsjóður Þorbjörns Hauks Liljarssonar, hélt í dag matarboð fyrir útigangsfólk í sal Hjálpræðishersins í Reykjavík. Móðir Þorbjörns segir mikla þörf fyrir húsnæði fyrir útigangsfólk og hvetur Reykjavíkurborg til að gera betur. Þorbjörn Haukur Liljarsson bjó á götunni í fjölda ára en hann lést 15. október í fyrra. Í kjölfarið stofnaði móðir hans minningarsjóð sem hélt sinn fyrsta viðburð í dag. Markmið minningarsjóðsins sem heitir Örugt skjól er að í framtíðinni getum við reykið okkar eigið hús fyrir fólk sem er að koma götunni, fyrir flótt sem er að koma úr meðferð og úr fangelsi. Þetta er sko mjög þarft. Það er mjög lítið þetta og margir að biðlista. Gurra segir ljóst að það sé mikil þörf fyrir húsnæði fyrir útigangsfólk og hvetur hún yfirvöld til að gera betur. Ég veit að borgin er á leiðin að gera eitthvað. Þau miða bara að vera hraðar. Þau miða bara að vinna þetta svolítið hraðar. En það er eitthvað á leiðinni. Rúmlega 40 manns mættu og gættu sér á páskamat en rúta fórum Reykjavík og sótti útigangsfólki inn ýmsu skýli fyrir matinn. Þetta er bara gott, allir fá að borða. Allir fá að borða. Allir séu að náðu í rútu bara fyrir okkur alltaf. Þegar við erum allstaðar. Við erum enna fólki á götunni. Toppum við það líka. Þetta er bara mjög mikilvægt að finna fyrir kærleika eins og fólki finnir hérna. Það er að fá að koma saman og vera undir vendavæng svona góðra mála eins og Gurra er að gera og fjölskylda á.
og bara fá gott að borða og vera í kærleika, það er bara aðeinslegt. Þetta er náttúrulega háalvarlegur sjúkdómur, alkoholisminn og það er svo miklu fordómar gagnvart veiku fólki og mættum bara horfa fram hjá því og þetta eru veikir einstaklingar og sem þurfa hjálp og við getum skipt máli, hver og einn. Gott bakettbrauð þarf að vera með réttan lit og freistandi ilm. Þetta segir franskur bakari sem nýlega hreppti verðlaunin fyrir besta bakett Parísarborgar. Bonjour. Það er handagangur í bakaríi Fabrice Leroy enda vilja allir smakka frægasta langbrauð Parísar. Je suis jamais venu dans cette boulangerie, c'est vraiment meilleure baguette, ça marche bien. Bah ouais, on a envie de voir s'il mérite son titre. Besta bagettið er valið á hverju ári af dómnefnd 15 bakarameistara. Sigurvegarinn fær meðal annars að sjá forseta Frakkland fyrir brauði. Franskir bakarar hafa lengi barist fyrir því að bagettbrauð verði sett á lista UNESCO yfir óáþreifanleg menningarverðmæti heimsbyggðarinnar. En hvað einkennir gott brauð? La cuisson, la couleur, parce qu'il faut que ça ait un aspect visuel qui soit appétissant. Il y a l'odeur aussi qui appelle. Leroy stofnaði bakarí sitt fyrir aðeins 2 árum. Áður vann hann á skrifstofu Ríkislestarfélagsins SNCF. Je m'étais toujours dit, mais si j'étais pas dans ce métier-là, à la SNCF, métier que j'aimais bien d'ailleurs, que j'aime toujours, qu'est-ce que j'aurais fait de ma vie? Ben, souvent, j'avais l'idée de la boulangerie qui revenait. Du coup, ben, j'ai franchi le pas parce que je voulais faire à un moment donné mon projet à moi, quoi, mon projet un peu plus personnel. Moi, je suis un fan de pain, donc j'essaie de retransmettre ça un petit peu dans ce que je fais aujourd'hui, quoi. Verðlaunin geta verið bökurum mikil lyftistöng, það fullyrðir sigurvegari síðasta árs. Il y a la Belgique, il y a le New York Times. Donc là, c'est un article du Japon. J'y vais ce soir au Japon, je vais rencontrer des Japonais. Et puis, on va voir si on peut trouver un contrat ou une collaboration ensemble. Og það var veðri, en í nótt verður vaxandi norðaustan átt með slyddu eða snjókomu og norðaustan verður landinu fram eftir morgni en síðan rigningu. Vestanlands fer að rigna þegar líður á morgunin, en sunnan til má gera ráð fyrir rigningu með köflum allan morgundaginn. Hiti verður með undir frostmarki í nótt en 5-13 stig síðdegis á morgun og það verður hlýjast sunnanlands. Það er Sigurður Jónsson veðurfræðingur sem fer nánar yfir horfurnar hér rétt á eftir íþróttafréttunum, en það er Einar Örn Jónsson sem sér þær í kvöld. K.A. varði í dag Íslandsmeistari kvenna í blaki í fyrsta sinn. Norðan konur lögðu H.K. í hreinum úrslitaleik á Akureyri. Afturelding og F.H. eru komin í sumarfrí í handbolta karla. Oddaleik þarf hins vegar hjá Stjörnunni og deildarmeisturum Hauka í áttalið úrslitum. Og Sverrir Ingi Ingason var grískur meistari í fótbolta í gær. Sigurinn lagðist býsna vel í íbúa Þessaloníku, enda 34 ára bið á enda. Og þá var ekkert eftir annað en að rifa upp það sem var helst í þessum fréttatíma. Neyðarlög hafa verið sett á Sri Lanka. 24 hafa verið handteknir vegna hryðjuverka árásarinnar í gær sem var nærri 300 að bana. Fatlaður eigandi sérútbúins bíl sem skemmdist í eldi á Sléttuvegi í Reykjavík í gær segist fastur og ekkert komast án bílsins. Framkvæmdastjóri húsfélagsins óttast að 9 bílar séu ónýtir. Stjórnmálaskýrendur telja að kjör grínistans Volodymyrs Zelenskís sem forseta Úkraínu gæti stuðlað að bættum samskiptum við Rússa. Talsmaður Rússlandsforseta segir ofsnæmt að segja til það. Rústir iðnarhús sem brann við Grettisgötu í Reykjavík fyrir 3 árum standa þar enn. Eigendur vilja endurreisa húsið en skipulags yfirvöld vilja að íbúðir verði reistar á lóðinni. Og það er gott að fá að borða og finna fyrir kærleikanum. Þetta segir gestur í hádegisverðarboði fyrir heimilislausa sem haldið var í Reykjavík í dag. Skipuleggjandi hvetur borgaryfirvöld til að gera betur í málefnum útigangsmanna. Þessu fréttatíma þá lokið. Næstu fréttir eru lesnar í útvarpinu klukkan 10 kvöld og vefurinn ruv.is er uppfærður allan sólarhringinn. Hafið það gott og verið sæl. Á RÚF í kvöld. Svo er stjarna á himni sem lýsir upp eilífan nótt. Magnús Þór, afmælistónleikar. Upptaka frá 70 ára afmælistónleikum lagahöfundarins og textaskáldsins Magnúsar Þórs í Háskólabíói. Búkklöpp er rómantísk gamanmynd 4 vinkonur sem hafa hist mánaðarlega í 30 ár
og rætt um bækur.